الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Keén asó báiyain? Social mediar mazé dehá zadde Ruáingga báiyain, bóinain becá becí viral ór. Social mediar mazé dehá zadde, zar zar boitta tete follower faibolla, zar zar boitta tete viewer becí faibolla, baade zar zar boitta tete viral óibolla bóliyore becí kucíc gorédde dehá zar. Te báiyain, bóinain, añár torfóttu onoráre ekkán jiníc hotá hoitó mone hoór, yíanoré onorá negative nobuzíba. Zodi agor cóo onorár dilor mazé hoctho aiyédde óile maazorot. Te kiyén hoilé, onorá toó onorálla, onorár personal jiníc, ín onorár life olla, onorár personal olla boóut kessú gorór. Kintu ekkán ijtimai koum hísafe uggúa Ruáingga zati añára de asé ehón gulami zindigir mazé zindigi gorídde. Toi añára ehón, añáráttu ekkán azadir rasta ektiyar gorá forer, añáráttun azadir rasta ektiyar gorá foredde hondilla gorí en hoilé agottún añárar dillán agottún añáráttu bana forer. Te añárar dilor mazé azadi hóde lofzó íba aibólla, añárar dillán azadi wala dil óibolla, onorá zar zar social part ottún, onorá zar zar zedún zedún, zattú zedún niki social media ókkol use goró, onorá YouTube, Twitter, Facebook, endilla zedún asé onoráttun social mediar part ókkol zedún asé, ín beggúnottún ze zedún fare héntun de asé, azadilla hoiyóre añára awaz tulí. Ehóre hórollói tulí. Añára Ruáingga zati. Añára ehón gulamir zindigir mazé así. Añára zar ze zeyót así, yór mazé añára gulamir zindigir mazé. Toi añáráttu azadir zindigi lagedde. Añáráttu azadi fa loó foredde. Tén hoiyóre ehóre hór duiyór duiyór anik hotá tulí báiyain. Yián óilde onorá zedún niki social mediar mazé actively asó, ítararé añár torfóttu request, please. Te arekkán hotá óilde, kessú kessú dhoóñr dhoóñr de asé group ókkol banaiyóre, insaniyotor nam di, hók tuaireng hoi nam di, azadi tuai hoi nam diyóre, añár Ruáinggar koumor bútottu kessú dhoóñr dhoóñr nam loiyóre, mochúr mochúr óigiyoi dé kessú maincé, dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé aramiyotor ofis ókkol kúliyóre, e koumor nam yiánoré estemal gorí goríyóre boóut mochúr óigiyoi goi. Kintu ki ítara beggún miliyóre hoitó saá dé, añárar azadigán añára tuaidde en hoitó saá. Kintu héndilla gorí báiyain onorá tháron néki? Añárar azadi torika íba loi faiyum buliyóre, añárar azadi hére international fura duniyar alomiya rum ókkolot, ofis ókkolot, miting ókkolot duñri duñriyóre, bói bóiyóre, fotú mari mariyóre, añára faiyum fán lager né, onorá buzón né, cáyot. Aññí toó nobuzír, onorá hondilla buzór hoói nofári. Toi zetará gorór hítara ekká dilottú súal goró ná onorá. Onorár diloré onorá ekká súal gorí soó ná. Honikiyóre cámel nogorí, sirif onorár gín onorár diloré personally, enferadi tourore onorár gín onorá súal gorí soó, onorár diloré onorá sukún ekkán thaimor mazé bicí cánti, cánti gorí táko dé, cánti gorí boiyó dé, ziró dé, éilla ekkán thaimor mazé onorár diloré onorá ekkán súal gorí soó ná. Añára aziya 10, 15 bosór, 20 bosór, 10 bosór ze thaimmin haçair koumolla buli hoi, azadilla hoi, hókolla, koumor e gulami zindigi yíanoré, gulami zindigittú neeli zaibólla hoi, e Ruáingga zatir hókolla buli hoiyóre ziín neelir, ziín meénnot gorír, ziín duñri duñriyóre e decóttu o decót, e decóttu o decót. Te báiyain, onorá ekká súal gorí soó onorár diloré. Kintu aññí nize nodekídde onorá azadi ére faiba de yían. Cáyot onorá kitab dhoóñr dhoóñr ki hondilla kitab foijjó hoó né? Toi añárar azadi óiye dé Arkanot. Toi añárar Arkanottún azadir uggúa elan goijjé dé uggúa hásti, zibáye bosóra bosóri kurbani der, bát hoçé, faní hoçé, ciyar hoçé boibolla, façi hoçé neçibolla. Wallahu alam. Cáyot onorá dekíta buli, zaiyóre ekká saitá buli buzí faittá. Tó onorá ére zoiyaiyó noódde óile honíkiye, onorá íin soóiyaiyó noódde óile, hí manúic íbaré hásti íbaré inkaró goródde óile, tó onorá keéngoríyoré azadi aníba? Azadi asé de yíñot. Azadi ziyót asé yíanttú luwa foredde. Yíñot zai luwa foredde. Báiyain, iín beggúne ze báiyain de endilla bed dóriyoré, azadir bed dóri, azadir hók, hók loiyum hoi bed dóriyoré ziíne cómo háçar, e hotá iín onorá fura koume yó fúnor cáyot. Iín beggúne yó e hotágan báfi só. Báiyain, iíne ziín gorér, iín sóiyi né, iín óibo né? Toi iín de noóibo de onorá yó zano, onorá yó boóut zagar mazé hoódde tákibo, góror bútore hoódde tákibo, fuain cúaindor muúntun, fémilir muúntun, saár duanor mazé fúañijja aijjar muúntun, duandarar mazé boóiyoré rasta boiçá háñçi, háñçi beccór mazé hoódde tákibo. Te hétunor mazé onorá hoói faró de yían, onorá zano de yían, iín noóibo de yían, hítara gorí nofaribó. Te gorí faribó de hone, gorédde hone? Te gorédde uggúa hástiye. Ze hástir mataháte hodún báiyain aziya fémili félai, bafma félai, adoror fuzzíyain félai, bosóra bosóri kurbani ókkol, ocánti ókkol loiyóre aziya kafer ólottún, kafer ólloi mukabela goríyoré azadi yían loibollá bóli tíaiyé dé. Aziya báiyaindólla dua gorí, báiyaindór íkka añára diyan di, báiyaindór uzu añára bonibólla, báiyaindór dhíkka bonibólla, báiyaindór uzu zaibollá. Añára tarár dhíkka boniyoré yían, ziníc yían loibollá bóli añára meénnot gorí, añára dil banai, añára afosor mazé toskara gorí. Toi añára rasta yíanottú hóthi nozaigói. Añára etodin fán boóut zone boóut dhíkka toskara goijjílam. Boóut zone boóut dhíkka, boóut thiañ foicá hóssai gorí félai de táibo. Boóut só sombottí hára félai de tákibo. Toi kintu óde óde añára gulamir zindigir mazé. Óde óde gulamir zindigit. Añára gulamir zindigit ar nogoríyum ar. Añárar azadi añára loi zaiyum, zaiyum, incállahu taala. Te hétolla hoóidde, báiyain, bóinain, onorá sailé onorá faribá. Onorá saódde óile zar zar boitta te te enferadi torore, ejtemai torore, meénnot goródde óile incállahu taala hámaka añára rasta yíanoré añára loi fariyum, apna banai fariyum, añára yíanor mazé kodom di fariyum. Ar de asé arekkán hotá, añára becadiye añár koum ibá, Ruáingga koum ibáye, Ruáingga zatiye, ze honókkan ham, bála ham ekkán ereda goillé, bála ham ekkán goríbollá zubanot aníle, hoilé, toskara goillé, gorí baade abbar mayusi liyai. Hoóñtte óito, hoçé óito, eén hoiliyai, yían nuaníyum. Añáráre gulamir zindigir mazé logiyé dé ziníc sirif yían iyá. E hoóñtte óito hone goríbo dé, decór mazé yó bicí hoóilam. Decór mazé fottí ekzone hoóilam, hóde añáráttu rasta hoçé faiyúm, añáráttu éilla manúic hoçé asé, añáráttu éndilla ekkán zaga nái. Alhamdulillah, Allaye manúic ó milai diyé, rasta yó milai diyé, Allaye de asé héilla kurbani doiya, éndilla mehénnot goróiya, nizor jan doiya, milai diyé, añára tarár sáñte ói, añára tarár sáñte ói zaigói. Añára oinno baáror endilla, añáráre gulamir zindigir mazé borkarar raái de dé, endilla lagatar raái de dé gulamir zindigir mazé hodún endilla hodún manúic asé, endilla hodún manúice cesta gorér, kucíc gorér, añáráre de asé gulamir zindigir mazé rakíbolla, rakíyore añáráre faida uthaibolla, añáráre de asé añáráttu boóut dhóilla hásil goríbolla saár, kintu tarár hotá nofúni, tarár fánor mazé noforí añára, añára aijjó tarár fánor mazé foitto sair, añára tarár fánor mazé fori zaiyum bóli thárir. Toi de asé zar zar boitta te te héntu neeli ai zaigói, híin demakot nuaní. Añára de asé zibáye dhak diyé, zibáye ze hástiye kurbani der, ze hástiye kurbani der diyán, ze hástiye dawot diyé diyán duniyaiye zano, onorá yó zano, cáyot onorá nozaníle duniyaiye zani félaiyé, onorá yó zano, fottí ekzon gurá burá fottí ekzone zani zaigói. Te Allar waste añára ar oinno hotá toskara nogoríyum. Hás goríyoré juwan ókkol, añár koumor juwan ókkol, báiyain, bóinain, onorá sailé ziníc yíanoré sóore boré aní faribá. Buraburi murubbi ókkol ziín asé uá, ítarattú añáráre hoói hoói kuaic ói giyé uá, ítarar ín nofúinno. Añára juan ókkole honókkan goillé, ítara añáráre decór mazé bicí hoitó. Uçáin, hofonor fiçá háiyo, hailla bínnár fua uçáin, ki goríba dé, halloi goittó sódde, halloi faribá néki tuáñra? É añáráre siríf endilla endilla hotáye añáráre gulami zindigi ín liyaiccí diya, añáráre e hálot banaiyé dé. Ar noóile báfi só onorá fottí ekzone, óine náki noó? Tétolla murubbi ókkolóre yó e hotágan añár torfóttu rikuwes sual. Ó bazi ókkol, baf dada ókkol, onorá hotá ín nohoiyó, juan fuaindóre ar hotá ín nohoiyó. Hotá ín hoónor zoriya, onorár hotá ínor zoriya juan fuaindór dase baháduri ekkuare góilloi, baháduri mozi giyói. Aziya añárárottún kafer ziín asé, añárár ducmon ókkol ziín asé, ín galeb ói giyói. Étolla hoóidde onoráre yó dase añár torfóttun e hotágan aros. Faille onorá nizor uçédde fuain ínoré, juan ókkolóre, koumor juan ókkolóre, ziyót lot faiyót, zeddúrot lot fai eddúrot añára hímmot di, añára hímmot ola hotá hoói, azadir hotá hoói, luwa forodde azadi, lot faiyó báiyain, azadilla ki goríyum, azadilla ki goijjó, azadilla dil banaiyó né, hotá iín sual gorí báiyain. Honó hotá nái ar. Boóut hoó félaiyí, boóut bosóra bosóri hoó félaiyí. 100 bosór, 100 bosór hoó félaiyí. Ham noó. Alhamdulillah, Allah taala añáráre rasta gorí di félaiyé. Rasta gorí dibar fúañti fúañti Allaye hásti yó milai diyé. Siríf añáráttu cámil ówa foredde. Añára yá yó zodi suneheri mouka yián zodi añára nodidde óile, kodom nodidde óile, mouka yiánoré añára zodi apna nobanaidde óile, añára ódode ate sóge saiyóre gulamir zindigi basí loiyé dé héinla mani uçíbo. Báiyain, añár hotá eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.